moi me umor whaaftaia le lofa ma leanga le leo le tua le nei Taeao. Ina mo whaina tātou walfa I mai whanunga le lei, le lofa ma le au taitai o le tātou matai. O whiwhia leo whaafeiloa e mo whalofa ma whaatalofa atu le nei Taeao. E lau sunga le taitai au au, Pastor Willy Papu ma le whaletua. Whamalo le tauatai. Whamalo fo I le whaatoatoa ngā ruenga le tua. Whamalo fo I o tiute mo whaiwalo whilima I le whaingo fie. Ngata fo I lea. Le au te stusi o ngā ruenga le tua, lau sunga pasa I a feta ma spau ma whaletua ma nofo alu. Whamalo I o whaiwa ma o tiute le whaingo fie. Whamalo le tauatai. Ngata fo I lea lau sunga le teu oloa. Pasta ata tanu wasa ma whaletua ma nofo alu. Whamalo tau. Whamalo fo I le whaatoatoa ngā ruenga le tua. Tai nane fo I le nofo a whaawhenga inga te itai mita ngā ruenga fia o ngā ruenga le tua mai Amerika si ia pā ia se tātu watunu o Samoa. Mo o tau whaletua, mo o tau aina. Le ngata fo I lea ma mano le uwhi ngā ruenga. Nofo a to'o, mai se le au talawau, vai ma limo ngā ruenga le tua. E mai se o tau walo ma tātu whanau. I fiere nei Taeao whaatalo whātu, I le suafa manu ma lolo tātu wali o Yesu Kerisa. Tā lofa lava. Tātou tele I talaina tsaminga nei Taeao whaalonga sa whaawina le tua. Lau man whaaloalo le whai pese, ta tale nei le tātu sauninga nei Taeao.
Wala puno mai o tō wau, lau whai ar tātou te tālu. Lo mātou tamae o i le langi. Whaftai lau whio na mwhaiona mātou wal whai mai le nei Taeao. Whaftai o mwhaiona mātou toi maua le nei awa noa mātanga o fie. Mātou te whaalongolongo ai ma le totoa, ma le while e mū i lau whina ngalo. Wai mātou te ioe ma tali tonu whaapei o au o fionga. E iei le aso e le taimi i mātou te le te maua ai lau o fionga. E whaftai le tua le nei Taeao, i le awa noa mātanga o fie e au mai e lau aina. Mātou te whaalongolongo ai e ala i lau o fionga. O le whapitoa le nei Taeao, atu lai lau me whenga luenga o le fuefu le ele. O le atu mwhaatangisia le mana lunga pa ia, ma futa mai, tai tai mai lau o fio la mtaina no nei sauninga. Si o i le whaiwina, i ia pia oelo mātou tua e whaavau, e whaavola. Amen. Manatu wa lavata oso, le kalesia i whiau, ma tima inga i lea Taeao ma lea fiafi. Pei tai o whiau le Taeao nei, o te whaatuina whaapea, o le tamā, na te talo whaapitoa i a Yesu mo ia. O le tamā, na te talo whaapitoa i a Yesu mo ia. E talo ni whisiri o te mnaa e te talaina tātu whiau Taeao nei. E rei mawhai ana tai e ilo whilingaro le Taeao nei. O ai lea tamā na te talo whaapitoa i a Yesu mo ia. O ai lea tamā na te talo whaapitoa i Yesu mo ia. O le asa mafuanga na te talo a Yesu mo ia. Le asa mafuanga. O le asa tā ua o le soifuanga o lea tamā. Ma oe mau le nei taimi o lo tā soifua ma ola. O le manala te li liu. O le tusi ma wai tātou fi au le nei Taeao. Mo me le tusi o luka ram tāpa i lusu manlua. Pea mo sa wanoa nei whi tau le iai. A whisiri te mea tala ina fi au Taeao nei. O ai lea tamā. Na te taulo whaapitoa Yesu mo ia. Te mana si sila tusi o luka alona mata upe luas fulu male lua. A alona whai upu e tolu sumaritasi e whaapea. Ua whetala i atu lea lii. Simonae. Whaauta ua mana o tere sa tani i a te utou. Ia luluina i a te utou e pei o le saito. Whamanu te langa le whionga le tole, tosi na luka am tāpa lusu malua pe e whaitau i ai. I lunga ane, i whaipa luas fulu, e anga i lalo whaipa tos fulu, o lo i ai le mena tupu i le usao. Sa whiwhina wa i ai le usao, po o ai o la tau sili. Whamanu te langa le tole, sa te taunu whape ifo, Peta lai tu sao Yesu, iona uso oma. A whamanu talanga Yesu hoi betul sumatas. O feta lai atu le lii, Simonai. Pea telu. Leo feta lai e Yesu, e ale le fionga le tu. Ona,
fisili Taeao nei, ai sea na te talo ai, Yesu ngoia. Whawhena tātou I loana te taru Yesu ngoia, sisi la tuse o luka no tāpere usu ma lua whai pe torsu ma le lua whapea. A ua au whaatonga mo oe, ina na I mawae lohu whaatuatua. A o oe foi, pe a li ua mai oe, ona e wha maa losi lea I usu. Sa te tau na whapeifo, na whetare ane Yesu. A ua au whaatonga mo o tau. Lea ngona so le iai ma Yesu le taimi lea. Le taimi lea ulata I na whara taina Yesu. A whemane talo Yesu. A ua au whaatonga mo oe. Oe oe lea. Petelu. Simona Petelu. Rona whea, sa te tau na whetala Yesu. A ua au te talo mo whaatonga mo o tau. Leo so. E o te talo whapitoa Yesu mo Simona. O lea tale I. Lea ingo le tua le Taeao nei. E whape nā fo ili te talo le tua mo oe ma. Whape nā fo. Le te talo le tua mo oe ma olo I te tono le ainga o le tua. Ai siana te talo ai whapitoa Yesu mo Petelu. Mo Simona. Whafonga vanga whipulea. Ina nei ma vae lohu whatuatua. E mese amene mo Yesu te ane. Ona mafo angare te talo whapitoa ai Yesu mo Simona. Ina nei ma vae lohu whatuatua. Aisia. Na sila fia mamao e Yesu. E uina wala lata le la mafutanga ma Petelu. O le tele o lato whainga ai. Ma tele o lato mafutanga. E tele na whalata lata Petelu ya Yesu. O le hafo se vaenga fisili ya Yesu. E mua tali Petelu. Au fu ni faise lato whainga ai. E ta oto Petelu ni fatu Yesu. E ta ua iai. E close la mafutanga. Ma le lofo Petelu ya Yesu. Ma Yesu ya Petelu. A whamanu talanga Yesu. Whetalainga Yesu. Simona, Simonai. A ua au whaatonga mo e. A ua au te talo mo e. Asia. Ina nei ma vae lou whaatuatua. Na sila fia ma mao Yesu. E iei le taimi. E ma vae ai le whaatuatua. O Petelu. E uia na close la mafutanga. Aina sila fia ma mao Yesu. E iei le taimi e uiei Petelu whaingata. O na ma vae le o le whaatuatua. Le aingo le tua le Taeao nei. E te manatu iei e whapena fo I tātou. E teime te ui e whaingata. Ona e, tau la ngona lea o le whawai vai. Tau la ngona lea o tau whea o le whatuatua. Mafu agane tau whapitoa ai. Yesu mo pete. Le whawhanga le whai pe torsu ma le wha. Torsu ma tonu. Whawhanga le tāhua le tangata le pete. Lusia luka mta apulusu ma lua whai pe torsu ma tonu. Lau whai tawina. Wa whai mai o ia te ia. Leli ie. Ua o sauni Taeao. Taeao fea. Taeao whaatasi ma oe. I fea. Ile whale pui ma le oti. Sa mese amene mo Yesu le taia. Whamai le whetalainga le sauruanga Petelu ya Yesu. Na umarona whai atu. Petele atu Yesu le wawhenga iai. Ma te talo Yesu mo ia.
Ina na ima vai le fatua tua o mere le popoli ya Yesu. Sina fe Yesu ele taimi au ye petelu. E ui na klausu mafana fana la mafutanga. E ele taimi fe ye luma ma vai le fatua tua o petelu. Pe a ui fengata. Pe a ui pupuanga. Fa mera leo o petelu. O fai mai o ia ya te ia leli ie. Ua o sauni. Saunia. Sauni ta te o ma oe. Oi fea. Ta te o ma oe le fale pui pui. A toa ma leoti. Se tau tinonga ina matango fie o tau tinonga le tangata leo petelu. A o se tau tinonga fo i sili o le whaingita. E nei whaapea mai petelu. Yesu au sauni ta te o. Ta te o ta te tālai. Pe ta te o ta te whangongota. Pe ta te o i se mea te whialu ia. A wha mai petelu. Ta te o ma oe e le whanpui pui. Ma le hoti. E se tā ua le tau tinonga a le apostol. E tā ua tele. Le aingo le atua e whapena oe. Whapena. O e sila ma le Taeao nei. Whamata o e tai mana tua lau tau tinonga i le atua le Taeao nei. Whamata o tutupu mai whamai maufitia le na rolangi a toa. Ma le toa tele ma le afe ma afe o tangata u feoti. Ma e manatu wai o tau mawaelo u whaatua tua. Ai one ngalo. O le tatalo ai, Yesu mo petelu. Tatalo fo ile le tatalo Yesu mo e. A o mai whengata, a wana i mawaelo whaatua tua. A whamarita a ua whaktalanga po tau tino ngā petelu. Ta te o ma oe i le whanpui pui. Ma le oti. E le whaingo fie. E le whaingo fie tau tino ngā petelu. Whamata e ma whau le Taeao nei. Ma toi te tai lo ma whau. I le amatanga o le lo mafutanga ma Yesu. Na e o sia i le whengainga. Ma whaamawina i le tafuka le sa taulo lau tau tinonga ia Yesu. Whaapei o le tau tinonga a Petero. Tai ma whau i le Taeao nei. Whamata wo o maisa wanga ia whaamai ma pōpua ngā. Ma tātou tūrata atu whaapea le waloanga. Le whaamano singa o le sosa. Sunday loa. Whaamata e te whaapeifo. Ta te o ma oi Yesu. Ta te o ma oi. E sea, le walau tau tinonga lea. Na luo si whenga ngai ma le tua. Ta te o ma oi. Le ngata o whanpui pui a le oti. Tau le oti. Ai whaafonga le tani Yesu ia Petelu. E pa tosu mat whātu se o luka am tāpo nusu manua. O na whetalai atu i lea o ia Petelu e. O te whai atu i a te oe. E le vivini moa i le pō nei. E le i whaapea mai Yesu. Petelu. A o le vivini moa i le pō a Taeao. Whamai whatalai ngā Yesu. Petelu e. A o le vivini moa i le pō nei. Se ia e whaafiti whaatolu mai. E te lei loa. O la le tāu o le tari Yesu le. A mai le Taeao nei. Se tai ma whau o lau tau tinonga. Se tai ta tai no fina ngalo. I le amafutanga. Le amatanga le lua mafutanga ma Yesu. Whamata leo o mai pua ngā.
Whaamata o tātou tū lata atu. I pupua ngā sili atu. Whaamata te whawhitia. E taua te ole tusi o mata yolo mta po lusu mo le fa. Mata yolo mta po lusu mo fa. Feu po ono mo feu po fitu. Pa me si taua le tasi no le tasi malo le tasi malo. E po fitu. E o mai foi. O nge mo fa mai mo mafui. O tupu le mea. Ioi o tupu. A le o tātou ai. Whai longa le fio mai e Isu. A whamai whai poe valu i se tau e tia. O nā me oma, o le amatanga ia o puapua ngā. O lona winga na whai longa mai Isu e ala i lana fionga. O mafui e ta ayo, whaamai mafui e tātou te ui e le teimini nei. E leo li puapua ngā e mea. A whamai o le amatanga, lona winga e iai isi pupua ngā le lumanai. E siri atu ni matautia. E siri atu ni matautia. Whamela vitalanga vitalinga Yesu ya Peteru. Peteru e. O te whai atu ya te oi. E le vivini mo e le po nei. Po ane nei. Se ia e whaafiti whaatolu mai. E te Leoleo. Whamata e whapena. Le lua mawhitanga wawala lata maletu. I tātou, tūna mta i pelau tūla tātou le sona, tātou launga nei Taeao. Whape whea nei loa, na whaion whatua tua o Peteru. Whawhea nei loa na mawai. Whawhea nei loa na mawai le whatua tua o Peteru. Tu se luka na mta poe luas fuma le lua, limas fuma le wha. A whaira tu spa ia si tātou whaitau whatas. O na lato pu e lea i a te ia, ua te itai ma ave i a te ia, i le whale o le whaitau lang sili. Whawhonga vangu mule sili on tau. Whawhena i loa. Na whaia whatua tua o Peteru, pe a ui whaingatā. Lato pu ele ia te ia o te itai ane. Ma ave ia te ia i le whale o le whaitau lang sili. A ua muli ma mau atu Peteru. Se mese amene mo Yesu nei tūla Taeao. Fa mai a ua muli ma mau atu Peteru. Lea watau nuai le whetalai ngā Yesu. Peteru, ao le vivini mo i le pō nei, i pō ane nei. Pōle le whalataina Yesu. A ua e whaafiti whaatolu mai atea, e te Leoleo. Ai wa pu e Yesu, ma watu le mauta o le whaitolang sili. Ai whamaifu talanga tu spa ia, le ka le sia nei Taeao. A ua muli ma mau atu Peteru. Ai sia, ua o i puapuanga, ua sila fia mai lore le Peteru. O ia le stangata la vea ai. Mamau. Muli mamau. E le itoe la talata i Peteru i lona ni faola. Ai sia, ua fefe. Ua vai, ua pala ahi le whatua tua. Muli mamau. Na whaka talata mai whiau tāne. Le ainga o le tua le ni Taeao. O le asa muli a Yesu. I le nei tau sanga. A o tātou iai le ngā ruenga retu. A whaisa e muli mamau. Le ainga o le tua. Whala talata mai a te ia.
si fiara ingo le tua le Taeao. O tu whaftai au i le tua o na wha mai le utu. Lewa noa ua mai le tua. Lewa noa ua whaia le tua. Na sina fia mamao le tua. Ua lewa o na e ngā lue mai tau tua ngā lue ngā le tua. Na mana o leo le tua. A tono iai se vaenga. O lo e muni muni mamao ai ma Yesu i nisi taimi. I se vai vainga i a te oe. I se vai vainga ua le mawhaia ore na tu ese. O na lua vai lea ngai muni muni mamao i a Yesu. Le sa lua osi whenga inga. Le sa e tau tino i ai. O na mai le Yesu le wha mai lea. Tupu mai le wha mai lea. Ua mai ina ia whai. Ua le toi maafuta i te tonu o malu. Sa maasani e. A ua mai te tonu a inga. Ua mai e toi whafsa nga i aile te maa malona tina. Malona whaletua. Malona li. Mātua. Whafsa nga i ai mare whanau. Ea. E toi tala noa. E toi whamanatu i whanau. E toi a wao. E toi whamanatu le eimo le tau ainga. E toi whamanatu. Lo tau whamoe moe. O le langi ma le ola i whaamang. Whamanatu talanga le whionga le tua. E le ngata na muli ma mau. Si sila whai pe ono sfumu, e lima sfumu le ono. O whai tauina. A ua i loa atu e ia. O le tasi au na teine. Ua nofo mai i tawhatafo le afi. O na pulotoa lea. Ia te ia o whapeane. O le nei tangata foi. Sa whatasi mai ia. O mea no nofo la tou alo mumu le afi. Awa sau pe telu ua nofo mai le mele iei tangata ia. E wa aia tu lale si fitu fita tamai tailea. Lesi tamai tailea. O lae e nofo mai pe telu. Ai wa aia tu tamai tailea. O le tangata lea na whea i ma Yesu. Si sila whai pe lima sifungu le fitu. Awa whaafiti atu o ia te ia. Ua whape atu. Whonai. Au te lei loa ia. Au te lei loa ia. A whakararo whea atu eila ingo le tua. Le nei taia. Na sina fia mamao e le tua. E Yesu. E eile te me ui ai pe telu i popua ngā. O na mawai lea lona whaatua tua. E le ngata o muri mamao. A ua whaafiti. O te li loa. Te li loa ia. O le tania pe telu o te li loa ia. E le iaisi te me tasi nei loa ia pe telu Yesu. E tolu muna fitau sanga whiwa. Mafuta. Ta oto fata Yesu. So se vaenga fitalai o to Yesu. E mua lava. Tali me pe telu. E whape nā. O le atau pe telu o le atau e ma. Te toi mawhau ai. I le amatanga o lau tau tinonga. Ma le lua mawhtanga ma Yesu. Ma le whaatanga letu. A whamenu talanga tu se mata iu tau kwa sifuru whape tau sumato. Ai se tasi whaafiti i a Taeao. I luma o tangata. O te whaafiti fo i a te ia. I luma o lo tama. Whai upa tos fumale. Limas fumale valu. Ua toi titi. O na vaai mai lea o le tasi i a te ia. Ua whape mai. O oe fo i o le tasi o lato. Wa umar fai mai tamai taidea.
Ai mai le seli, ai me fo ia Petelu. Ai mai, e sa o tangata le na fio ai mai Yesu. Fa mai tala ga fio ngale tu. O le vai mai ai leo le tasi a te ia o fa pe mai. O oi fo i o le tasi o la tou. Ai mun mun. O le fai atu leo Petelu. Sole. E leo a. Ua o mana tani fai upe. E lima sifuma fitu. O te le iloa o ia. Nono winga nese teimi e tasi na iloa ia. E Petelu Yesu. E fai mai fai upe lima sifuma valu. E leo a ufa mun mone. E leo a. Le kalesia le tua. O le ata o Petelu o le ata o e maa. Le tiofa mai talanga le tua. Yesu. A ua au whaatonga mo e. Aisia. Nei ma vae lou whaatotua. O lea wa tato ui. I whaingata. Wa tato ui. I maftianga. Wa tato ui pupuanga. A whamatu talanga fionga le tua. O le amatanga ia o pupuanga. Loringa e aisi pupuanga sini atu. O le asa utali ia Yesu. Whamata e lea o mai. I whamarunga o le rua yasa o pola sa Sunday noa. Mata tele whapeifo. Whawhea. Reo fia ai reo whana. O reo fia ai. O le mana o mia matu a inga le mele. O mana o mia reo whana. O na e tu ua e lea. O lau tau tinonga i le tu. Whapei o tau tinonga a Petelu. Neri e. Ta te homa oi. I whea. Ta te homa oi i le whale pui pui. Ta te homa oi i le whale pui pui. Maleoti. Au le asa utali a Yesu ni tala. Te masi sila le. E tu se luka mta pono suma lua lima suma le ono. A lima suma le iwa ma le ono sifuru. O mawai. Pe a tole tu po tasi. O na matua fai mai ai lea o le tasi. O whape ane. E monu i lava. Sai a te iha le nei tangata. A wā o le kalileia whai oia. Tō tōru tangata mori mau ia Petelu. E monu i lava. O le tangata lea. O le tangata lea Petelu na whio i whatas. O ia whai kalileia. Whafonga whai bronu sifu. O na whai atu lea o Petelu. Sole. O te le iloa. Le mea e te whai mai nā. O le iloa. Aisia. Ua whewhe. O mea o te le iloa. Te le iloa le mea te whai mai e. O toi o le iloa. O te le iloa le tangata. E loa ona whea i mai Yesu. O te le iloa. Le ainga o le tua le Taeao. O lo iei se lu inga ia te oe ma o le Taeao. E le to e wha solo le pāneta i se teimi whaingo fie. E iei le teimi. E le to e maua i se mawhitanga le karisia. O lewa vai a inga. A iei fo le teimi. E le to e maua i se mawhitanga le a inga. A whasini le Taeao nei. O le asa tali a Yesu. Se sila le. E tu se mata i oram tau pasifuru fai pono suma tas. Se sila whaing tau la tatu oi. E tu ina atu e le uso. E le uso i oti. E tu ina atu fai le whanau. Le tamā. E tu tu atu fai le whanau i o lātou mātua. Ina ia whasi o tia i lātou. Le aingo le tua le nei Taeao. E le pose lilo lo tōsi le fia le whiau
ma le valoanga le tua. Ua leva o le tātou whaalongo iai. Ua leva na e silafia. Ua leva na o iloa. E ei le aso e tuina atu e le uso i le uso. Le uso na rua whana nau whatasi. E le ngata le uso i oti. E tuina atu fo i le whanau. Le tamā. E tutu atu fo i le whanau i o latou mātua. E tutu atu ea. Ina ia fasi o tia i latou. Le ainga o le tua. E le fai ngofie. La tātou savalina. A te mana whau Taeao ne te tai no whina ngalo. I lau tau tinonga. Pale lua maafutanga. Na o sia ma le li whaolo Yesu. Na o sia ma lo wali. Si sira mea tupu i apetelu. O le ane mea tupu i apetelu. Si sira tu se luka patabu le suma lua. Ono suma tasi. Ono sifuru mara suma tasi ma le ono suma lua. Fai tawina. Ona fai atu leo petelu. Sole. O te leiloa le mea. E te fai mai ngā. Ona vivini lo leo moa. A o tautala o ia. E te petelu le fai atu le. Il tangata lea. O tau leiloa le mea na te fai mai ai. E mea lo fai petelu. O whawhiti. Wa mavaere whātua i lo nā li. Ai whamai a whai atu la natali. A vivini la mamoa. Si sila ele. Hei pōna suma tasi. O na whaaliu lea o le li. Wa sila atu i a petelu. O lai lava iai petelu a lai mamao la ni muri. A o taimi na vivini ai moa. Whamai na whaaliu le li whaola. Ma sila atu i a petelu. Whamai na talanga le whionga le tua. O na manatu mai ai lea o petelu. I le whetalainga le li. Na ia whetalai mai a te ia. E le vivini moa se ia. E whaafiti. Whaatolu mai a tea. Si e whaafiti. O le asa tā ua ia te oe maa o soifuanga o petelu. Le apostolo. O lo iai se wha manatu. O lo iai se wha malosi. Tātou te ui pōpuanga. Tātou te ui whaingata. Ai wha mai whakatalanga le whionga le tua. O le taimi na le vivini e moa. O le taimi le na whaaliu waile li whaola. O sila atu i whawhanga petelu. Mana tua lo e petelu. Ua to i lalo lo whaatua tua. Ua mawai. Ua fefe. Ina ua ui whaingata. La hinga o le tua le Taeao nei. Whapea le walaanga o tau sina fia mo tātou i loa. E le taimi e le toi maua se mawhutanga i tonu aina. A o le asa utali mo Yesu. O le asa utali. O le a sofina ngalo i le lua mawhutanga. Na whawaina mo le li whaola. Whamata a mea mea le tupu le soifuanga o petelu. O se luinga. Ia te oe. E te tua i mo le tua. E te re whaafiti. Pe whaipui pe oti whapea le whetalai. Le saunoa petelu ia Yesu. Te talia. E anga i le whaatua tua. Te sila hoi pe onu sumalua. O nā lua i lea o petelu i whafo. Ua tangi lotu i. Tā lofa i a petelu. Tangi lotu. Ai siamu tangi lotu i petelu.
Wala ngona na mafatia. Atonu wate la ngona e ia le lofa ilo nari. Ma le la mafatanga wawani la tana. Le ainga o le tua le nei Taeao. Au e maua lewa noa. Au e maua lewa noa. E te mafuta ai lo wa inga. Ma e wha longo le fia o le tua. E wha tu mawina. Le lua mafatanga mo Yesu. Pau le tani. E mawhai ai. O le tātou tutu atu I whainga tānu le suifua. O le ase whetalainga Yesu mo tātou le nei Taeao. Le ase whamarosi Yesu mo tātou le kalisia Taeao. Tupura sisia tu se pērum tāpa sumalu. Alon whai upe lua lo whai taunga. Ma ia wawai atu ia Yesu. O lena te taitaina. Whamai whatalanga na apostolo Taeao nei. O le kia ma whai aena e tū atu. Ma e whamalosi ai. I le lua mawhtanga ma Yesu. Na whawaina. I Kalevario. Wawa aia Yesu. Wawa aia Yesu. Ea. Lame whai Yesu. Na te taitaina. Mua te tai o Yesu. Lua. Na te whaatotoina. Le whaatotua. Le whaatotua. E lenga te tai o Yesu. Ai na te whaatoina lo tātou whaatotua. Le whaatotua le whai mai le whai evangelia. Pei al fua sinapi. Ai whaatoa le tua. I whai ngata. Wa whawhita uli le ni soi fuanga. I mrasi sila tu seo mātai o. Alono tau po no sumar fa po sumar top. A o le tu mau. Se ia o I lenga taanga. E whaora ina lea. O le ase whamarusika Yesu Taeao nei. E le ngata te wawa aia Yesu le na te ina. Ma lena te whaato ina lo tātou whaatua tua. Ma e tū maua. Si o le ngata. O na whaora ina lo lea. Le inga o le tua nei Taeao. Ma mai whaktalanga Yesu. A ua au whaatonga moe. Ina nei mawai. Lou whaatua tua. Ono Yesu. Amen. Lau whaia tātou te tāna. Lo mātou ta mai o I le langi. Whaafitai lawa noa o mātou toi maua le nei Taeao. A mātou wawai atu winga whinga tāo le nei soifuanga. E mātou te whaafitai le tua. E leise mea we e nā tia mo I mātou. Wa umana e whai loa ia te I mātou. A we whetalai mo I mātou le nei Taeao. Ue e te talo mo I mātou. E le ngata ia pe teru. A I mātou wala na whanau. Whamnia e lo ainga I Kalesia. O I lava e Amerika si e pā ia se o mātou atunu o Samoa. O le whapitoa foi lo ona te tai au ao. Mar komiti. Ia iairo wanga le lei mau whamia. Whamangalo I mātou se o mātou se o mātou whale tonu e sina fia. O no Yesu ke risa wa ole mau mātou whaafitai e tua. Amen.